кун пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Алина Сусметова. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ ӳсет. Хальлӗхе 502 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Иртнӗ талӑкра ҫеҫ тата 39 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Тата 1500 ытла ҫыннӑн сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Сывалнисен йышӗ 70-тен те иртнӗ. Шел, ҫак мур сакӑр ҫын пурнӑҫне илсе кайрӗ. Вӗсем пурте 60 ҫул урлӑ каҫнӑскерсем. Республикӑри виҫӗ пысӑк предприятире чирлисене палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти керамика тата Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳсенче пӗрер, Пӑрачкаври Гиппор-М пӗрлешӳре тӑватӑ тӗслӗх шута илнӗ. Вӗсенче чирлисемпе хутшӑннӑ 60 ытла ҫынна палӑртнӑ. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсене укҫан хавхалантарӗҫ. Ҫакӑ тӳрремӗнех медицина ӗҫченӗсене пырса тивет. Мур чирӗ ернӗ ҫынсене сыватакансене хавхалантарма Чӑваш Ене Раҫҫей хыснинчен 136 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Пуш уйӑхӗшӗн паракан укҫана шутласа хунӑ та ӗнтӗ. Ӑна шур халатлисем ака уйӑхӗн вӗҫӗнче илӗҫ. Ака уйӑхӗшӗн вара ҫу уйӑхӗнче. Ҫак йыша кӑшӑллӑ вируспа чирленисене сыватакансем тата амак ерес хӑрушлӑх пур ҫӗрте тӑрӑшакан тухтӑрсемпе ытти ӗҫченсем кӗреҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушнипе республика хыснинчен те шур халатлисем валли укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫакна Раҫҫей хыснинчен килекен ҫӑмӑллӑха тивӗҫменнисене парӗҫ. Кун пирки Чӑваш Ен правительстви ятарлӑ йышӑну кӑларнӑ. Калас пулать, пирӗн Чӑваш Республикинче, шел пулин те, ҫак чирлекенсен шучӗ самаях пысӑк. Вӑл ӗнтӗ Раҫҫей Федераци шайӗпе те, Приволжский федеральный округ шайӗпе те. Анчах та эпир хамӑр енчен ҫак ҫынсене тивӗҫлӗ пулӑшу парас енӗпе кунран ӗҫлесе пыни, паллах, туйӑнать. Ҫитес вӑхӑтра эпир хамӑра валли палӑртса хунӑ ӗнтӗ тата ытти япаласене те пурнӑҫа кӗртсе пыма. Ку ӗнтӗ, паллах, малалла та ҫак врачсене тӗрлӗ енлӗ хӑйсен сывлӑхне хӳтӗлемелли япаласем илсе пыма вӑхӑтра. Вот пирӗн чи йывӑр самант вӑл ҫак йывӑр чирлекенсем валли аппаратсем илесси. Паянхи кун эпир ҫак аппаратсене илме пӗтӗм контрактсене алӑ пусса ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ, укҫине те тӳленӗ, ҫывӑх вӑхӑтра килсе ҫитессе кӗтсе тӑратпӑр. Анчах та ҫынсем тивӗҫлӗ пулӑшу илме май пулчӑр тесе эпир паянхи республикӑра тӗрлӗ енлӗ сывлӑх енӗпе ӗҫлекен учрежденисенчен ҫав аппаратсене вӑхӑтлӑха ӗнтӗ куҫарнӑ ҫак больницӑсене. Ҫавӑнпа та никам та вот медицина пулӑшусӑр юлмӗ. Врачсем сӗннӗ япаласене пӗтӗмӗшле туса пырсан, килте юлсан, килтен тухнӑ чухне маскӑсем тӑхӑнсан тата ытти хӳтӗлӗх япаласене пӑхӑнса тӑрсан пирӗн ҫывӑх вӑхӑтра ситуаци лайӑх еннелле улшӑнса пырӗ. Республикӑра кӑшӑллӑ вируса хирӗҫ витӗмлӗ кӗрешеҫҫӗ. Тухтӑрсем хӑйсен сывлӑхне хӗрхенмесӗр ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах васкавлӑ пулӑшу паракан ӗҫченсене йывӑр килет. Сергей Петров Шупашкарти Калинин районӗнчи васкавлӑ пулӑшу подстанцийӗнче 6-мӗш ҫул ӗҫлет. Ӗҫ хушӑннине пӗлтерет вӑл. Тӗп хулара кӑна мар, районсене те тӑтӑшах тухса ҫӳренине калать. Чирлӗ ҫын патне хӑвӑртрах ҫитсе пулӑшу парас тени тухтӑр тивӗҫӗ кӑна та мар, тепӗр ҫынна ырӑ сунса хисеплени те. Халӗ республикӑра кӑшӑллӑ вируса хирӗҫ кӗрешме ҫӗнӗ бригадӑсем йӗркеленӗ. Вызовсем чакмаҫҫӗ. Каласассӑн та хушӑнсах та пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа, наверное, малтан пирӗн 4 бригада пулнӑ васкавлӑ пулӑшу коронавируспа ӗҫлекенни, а пирӗн Калинински подстанцинче 27 числаран уже халь ӗнтӗ 5 бригада ӗҫлеме пуҫларӗ. Май пулсассӑн, кирлӗ пулсассӑн тата бригадӑсем хушма пултаратпӑр. Пирӗн врачсем ҫитеҫҫӗ, эмелсем те пур. Кунта тухтӑрсем вахта мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. 12 сехет вӑй хунӑ хыҫҫӑн ҫавӑн чухлех санаторире канаҫҫӗ. Ҫак йӗркепе вӗсем 8 талӑк ӗҫлеҫҫӗ, кайран киле кайса канма пултараҫҫӗ. Сиплекенсене вӗри апата та подстанцие килсе ҫитереҫҫӗ. Тухтӑрсем килте лармалли йӗркене пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Чире хирӗҫ пӗрле кӗрешсен ҫеҫ ҫӗнтерме пултарнине калаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Рифат Фаткулин, Игорь Зверев. Тӗп хулари Мускав районӗнче пурӑнакан ачасем ҫитес ҫултан 2 сменӑпа вӗренмӗҫ. Ыйтӑва татса пама университет микрорайонта 1500 ача вырнаҫмалӑх пысӑк та капмар шкул пулӑшӗ. Асӑннӑ объектӑн проектпа смета хучӗсене ҫитес эрне пуҫламӑшӗччен экспертиза витӗр кӑлармалла. Унтан строительство ӗҫӗсене тытӑнмалла. Республикӑри адреслӑ инвестици программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫланакан ытти ӗҫ пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Кашни шкул ачиех хальхи йышши стадион пирки ӗмӗтленет. Футбол уйӗнче мечӗк чуптарма та, хоккейла выляма та, тренажерсемпе ӳт-пӗве тӗреклетме те, ӑмӑртусем ирттерме те пулать. Ҫакна тӗпе хурса кӑҫал Чӑваш Енри районсенче 8 футбол уйӗ тума палӑртнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен хута каймалли тепӗр объект – Совет Союзӗн Геройӗ Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ ҫумӗнчи хоккей вӑййин регионти центрӗ. Ҫуртӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 4000 ытла тӑваткал метр. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен кунта пӑр лапамӗ, 300 ҫын вырнаҫмалӑх трибунӑсем, салтӑнса тӑхӑнмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, унсӑр пуҫне ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли тренажерсем вырӑн тупӗҫ. Кӑҫал ӗҫе кӗртмелли тепӗр объект – Чӑваш патшалӑх филармонийӗ. Кунта амфитеатр та, нумай функциллӗ зал та пулӗ. Сӑмах май, Турстат туризм порталӗ классика кӗввин концерчӗсене сайтсенче тата социаллӑ сетьсенче онлайн-трансляципе курма Раҫҫейри чи лайӑх филармонисен рейтингне хатӗрленӗ. Ҫӗршыври чи лайӑх онлайн-кӑтарту мелӗпе ӗҫлекен 10 культура учрежденийӗсен йышне Чӑваш патшалӑх филармонийӗ те лекнӗ. Адреслӑ инвестици программипе пурнӑҫа кӗртекен объектсенчен пысӑк пайӗ планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланать пулсан, хӑшӗ-пӗри графикран юлса пырать. Кунта коронавирус инфекцийӗ сарӑлни те ура хурать. Калӑпӑр, Лента микрорайонта пурӑнакансем тахҫантанпах садик уҫӑласса кӗтеҫҫӗ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула кунти ӗҫсем чарӑнса ларнӑ. Ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ача сачӗсемпе ҫыхӑннӑ мӗнпур ыйтӑва татса парса аукциона тухмаллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. 2020 ҫулта адреслӑ инвестици программине пурнӑҫлама пӗтӗмпе 4 миллиард та 790 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак нухратпа 12 ача сачӗ, 4 культура ҫурчӗ, 17 спорт объекчӗ, 7 медицина учрежденийӗ, шыв, газ тата сооруженисем пӗтӗмпе 74 объект ҫӗнӗрен тума, хӑшӗ-пӗрне вара тӗпрен юсама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитиччен вӑхӑт нумай та юлмарӗ. Кашни хулара е ялта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ салтаксене халалланӑ палӑксене юсаҫҫӗ. Таврари лапама хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Килтӗш ял тӑрӑхӗнчен 575 ҫын Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме кайнӑ. Вӗсенчен 278-шӗ килне таврӑнайман. Вӗсен ячӗсем ҫывӑх ҫыннисен асӗнче тата ҫак палӑк ҫинче упранаҫҫӗ. Вӑл вара ҫулсем иртнӗҫемӗн кивелсе те ҫитнӗ. Паттӑрсен ятне пулас ӑрусем валли те типтерлӗ упрас тӗллевлӗ килтӗшсем. Тӗплӗ юсава «Халӑх пуҫарӑвӗ» программӑпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Палӑкӑн никӗсне ҫӗнӗрен бетон янӑ. Часах ытти ӗҫсене тума хатӗрленеҫҫӗ. Бетон типсе ҫитсен пӗтӗмпе йӗри-тавра плиткӑсенчен ҫавӑрса тухатпӑр. Памятникӗн сулахай еккинче 7 панно пулать. Вӗсем ылтӑн тӗслӗ. Ҫав панно ҫинче вӑрҫӑра пуҫне хунисем те, вӑрҫӑран килсен пиртен уйрӑлса кайнисем те пулаҫҫӗ. Утса килмелли ҫула брусчаткӑпа ҫул саратпӑр. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗччен палӑка ҫӗнетни вӑрҫӑ паттӑрсен умӗнчи таса тивӗҫ, теҫҫӗ килтӗшсем. Пур ӗҫе те ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗччен вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Хальлӗхе ҫӗнӗ хыпарсем ҫаксем пулчӗҫ. Эфирта тепре тӗл пуличчен килтех пулӑр, чипер тӑрӑр.